Un jour, je m'attendais moi-même. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes pour que je sache enfin celui-là que je suis, moi qui connais les autres. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes. Et d'un lyrique pas s'avançaient ceux que j'aime, parmi lesquels je n'étais pas. Le cortège passait et j'y cherchais mon corps. Tous ceux qui survenaient et n'étaient pas moi-même amenaient un à un les morceaux de moi-même. Temps passé, trépassé, les dieux qui me formatent, je ne vis que passant ainsi que vous passâtes. Et détournant mes yeux de ce vide à venir en moi-même, je vois tout le passé grandir. Rien n'est mort, que ceux qui n'existent pas encore. Mon petit loup adoré, je voudrais mourir un jour que tu m'aimes. Je voudrais être beau pour que tu m'aimes. Je voudrais être fort pour que tu m'aimes. Je voudrais être jeune, oui, jeune, pour que tu m'aimes. Je voudrais, tu sais ce que je voudrais? Je voudrais que la guerre recommençât pour que tu m'aimes. Et moi, je voudrais te fesser pour que tu m'aimes. Je voudrais te faire mal pour que tu m'aimes. Je voudrais que nous soyons seuls dans une chambre d'hôtel à Grasse pour que tu m'aimes. Je voudrais que nous soyons seuls. Dans mon petit bureau près de la terrasse. Couchés sur le lit de la fumerie pour que tu m'aimes. Et moi, je voudrais que tu sois ma sœur pour t'aimer incestueusement. Et moi, je voudrais que tu eusses été ma cousine pour qu'on se soit aimé très jeune. Je voudrais que tu sois mon cheval pour te chevaucher. Longtemps, longtemps, encore et encore. Je voudrais que tu sois mon cœur pour te sentir toujours en moi. Je voudrais que tu sois le paradis ou l'enfer, selon le lieu que j'aille. Je voudrais que tu sois petit garçon pour être ton précepteur. Je voudrais que tu sois la nuit pour nous aimer dans les ténèbres. Je voudrais que tu sois ma vie pour être par toi seul. Je voudrais que tu sois un obus, Bosch. Pour me tuer? D'un soudain amour. Il y a une femme triste sur la route, il y a un petit bois charmant sur la colline, il y a ma vie qui t'appartient, il y a mon ami, mon amour, il y a toute la vie et je t'adore. Mesdames et messieurs les locataires sont priés de tenir constamment les chiens en liesse. Il est entré. Il est entré, il s'est assis. Il s'est assis. Il ne regarde pas le pyrogène à cheveux rouges, l'allumette flambe. Il s'est assis, il est parti, il est entré, il est assis, il est parti, l'allumette flambe. Il est parti. Il est parti.
Pourquoi, mon cœur? Pourquoi bats-tu? Comme un guetteur mélancolique, j'observe la nuit et la mort. S'en est allée l'amante au village voisin malgré la pluie. Sans son amant s'en est allée l'amante pour danser avec un autre que lui. Les femmes mentent, mentent, mentent. Ah bon? Tu regardais un banc de nuages descendre avec le paquebot orphelin vers les fièvres futures. Et de tous ces regrets, de tous ces repentirs, te souviens-tu? Oui, je m'en souviens. Je m'en souviens encore. Un soir, je descendis dans une auberge triste auprès du Luxembourg. Dans le fond de la salle, il s'envolait un Christ. Quelqu'un avait un furet, un autre un hérisson. L'on jouait aux cartes. Et toi, tu m'avais oublié. Te souviens-tu du long orphelinat des gares? Oh oui, nous traversâmes des villes qui tout le jour tournaient et vomissaient la nuit le soleil des journées. Ô matelots, ô femmes sombres, et vous, mes compagnons, souvenez-vous-en. Ô vous, chers compagnons, sonneries électriques des gares, chants des moissonneuses, traîneaux d'un boucher, régiment des rues sans nombre, cavalerie des ponts, nuit, livide de l'alcool. Les villes que j'ai vues vivaient comme des folles. Qui donc reconnais-tu sur ces vieilles photographies? Te souviens-tu du jour où une abeille tomba dans le feu? C'était, tu t'en souviens, à la fin de l'été, deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés. L'aîné portait au cou une chaîne en fer et le plus jeune mettait ses cheveux blonds en tresse. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable aussi bien que le rip. Tu veux dire l'Europe? Non, non. Le RIP. Ah bon? Note de bas de page. Eurip, détroit entre la Grèce continentale et l'île d'Eubée, où les courants marins sont insidieux et changeants.
Un soir de demi-brume à Londres, un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre. Et le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait main dans les poches. Nous semblions entre les maisons ondes ouvertes de la mer Rouge. Lui, les Hébreux, moi, Pharaon. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé. Je suis le souverain d'Égypte. Sa sœur épouse son armée si tu n'es pas l'amour unique. Mon beau navire, ô ma mémoire, avons-nous assez navigué dans une onde mauvaise à boire? Avons-nous assez divagué de la belle aube au triste soir? Adieu, faux amours confondus avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. J'ai cueilli ce brin de bruyère. L'automne est mort, te souviens-t'en? Nous ne nous verrons plus sur terre. Odeur du temps, brin de bruyère. Et souviens-toi que je t'attends. Dans la haute rue à Cologne, elle allait et venait le soir, offerte à tous, en tout mignonne, puis buvait lasse des trottoirs très tard dans les brasseries borgnes. Elle se mettait sur la paille pour un maquereau roux et rose. C'était un juif, il sentait l'ail et l'avait venant de Formose tiré d'un bordel de Shanghai. Ah, je connais gens de toutes sortes. Ils n'égalent pas leur destin, indécis comme feuilles mortes. Les yeux sont des feux mal éteints. Leur cœur bouge comme leur porte.
Mon beau tzigane, mon amant, écoute les cloches qui sonnent. Nous nous aimions éperdument, croyant n'être vus de personne. Mais nous étions bien mal cachés, toutes les cloches à la ronde nous ont vus du haut des clochers et le disent à tout le monde. Demain, Cyprien et Henri, Marie, Ursule et Catherine, la boulangère et son mari, et puis Gertrude, ma cousine, souriront quand je passerai. Je ne saurai plus où me mettre. Tu seras loin, je pleurerai, j'en mourrai peut-être. Bon Dieu de bon Dieu que j'ai envie d'écrire un petit poème. Tiens, en voilà un justement qui passe. Petit, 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 viens ici que je t'enfile sur le fil du collier de mes autres poèmes. Viens ici que je t'entube dans le comprimé de mes œuvres complètes. Viens ici que je t'empapouette et que je t'enrime et que je t'en rythme et que je t'en lyre et que je t'en pégase et que je t'en verse et que je t'en prose. La vache, il a foutu le camp, dis donc. Quel chameau. À ce propos, on raconte que vers la fin de sa vie, le duc de Sagan était tombé dans une sorte de gâtisme. L'arbitre des élégances de la Troisième République, le dandy du temps, où M. Paul Bourget avait un valet de chambre anglais, paraissait ne plus rien comprendre. L'air hébété, le duc regardait sa femme et de temps en temps, il murmurait « Vache, vache, vache ». Un jour devait avoir lieu une réunion de famille à laquelle il fallait que le duc assistât. La duchesse installa son mari devant une fenêtre ouverte sous laquelle des prés s'étendaient où paisiblement paissaient des vaches. Les gens arrivent. La duchesse les mène près de son mari. « Oh, notre pauvre ami, dit-elle, est bien bas. » Tout le jour, il le passe devant cette fenêtre et, regardant les troupeaux, murmure sans cesse « Vache, vache, vache ». Mais se retournant soudain, le duc fixa sa femme d'un air morne en disant distinctement « Chameau, chameau, chameau ». Toc, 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 toc. Il a fermé sa porte, les lys du jardin sont flétris. Quel est donc ce mort qu'on emporte? Tu viens de toquer à sa porte et trotte, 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 la petite souris. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent?
La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards, l'onde s'y lasse. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Dans la forêt, avec sa bande, Schinderhannes s'est désarmé. Le brigand près de sa brigande hennit d'amour au joli mai. Benzel, accroupi, lit la Bible, sans voir que son chapeau pointu, à plume d'aigle, sert de cible à Jacob Born, le mal foutu. Juliette Blasius, qui rote, fait semblant d'avoir le hoquet. Hans pousse une fausse note quand Schulz vient portant un baquet. Et s'écrie en versant des larmes, « Baquet plein de vin parfumé, viennent aujourd'hui les gendarmes, nous aurons bu le vin de mai. » Allons, Julia, la mamselle, bois avec nous ce clair bouillon d'herbe et de vin de Moselle. Prosit, bandite en cotillon. Cette brigande est bientôt saoule et veut Hans, qui n'en veut pas. Pas d'amour maintenant, ma poule, sers-nous un bon petit repas. Il faut ce soir que j'assassine ce riche juif au bord du Rhin, au clair des torches de résine, la fleur de mai, c'est le florin. On mange, alors toute la bande pète et rit pendant le dîner, puis s'attendrit à l'allemande avant d'aller assassiner. Mon verre est plein d'un vin trembleur comme une flamme. Écoutez la chanson lente d'un batelier qui raconte avoir vu sous la lune 7 femmes tordre leurs cheveux verts et longs jusqu'à leurs pieds. Debout, chantez plus haut en dansant une ronde, que je n'entende plus le chant du batelier, et mettez près de moi toutes les filles blondes, au regard immobile, aux nattes repliées. Le Rhin,
Le Rhin est ivre où les vignes se mirent, tout l'or des nuits tombe en tremblant s'y refléter. La voix chante toujours à en râle mourir, ces fées aux cheveux verts qui incantent l'été. Mon verre s'est brisé comme un éclat de rire. Il faut être toujours ivre. Tout est là, c'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie ou de vertu à votre guise, mais enivrez-vous. Et si quelquefois sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle, demandez quelle heure il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront, il est l'heure de s'enivrer. Enivrez-vous. Enivrez-vous sans cesse de vin, de poésie, de vertu, à votre guise. J'ai bien cru prendre toute ta beauté, et je n'ai eu que ton corps. Le corps, hélas, n'a pas l'éternité. Le corps a la fonction de jouir, mais il n'a pas l'amour. Et c'est en vain maintenant que j'essaie d'étreindre ton esprit. Il me fuit de toutes parts comme un nœud de couleuvre qui se dénoue. Je me sens là. De cet amour que tu dédaignes. Je suis honteux. De cet amour que tu méprises tant. Le corps ne va pas sans l'âme. Et comment pourrais-je espérer rejoindre ton corps de naguère, puisque ton âme était si éloignée de moi, et que le corps a rejoint l'âme, comme font tous les corps vivants? Ô toi, que je n'ai possédée que morte. Ah, vraiment, c'est triste. Ah non, vraiment, ça finit trop mal. Il n'est pas permis d'être à ce point infortuné. Ah non, vraiment, c'est trop. La mort du naïf animal qui voit tout son sang couler sous son regard fané. Londres fume et crie. Oh, quelle ville de la Bible! Le gaz flambe et nage et les enseignes sont vermeilles. Et les maisons dans leur ratatinement terrible épouvante comme un sénat de petites vieilles. Tout l'affreux passé saute, piaule, miaule et glapit dans le brouillard rose et jaune et sale des Soho, avec des indeed et des all right et des how. Non, vraiment, c'est trop. Un martyr sans espérance. Non, vraiment, cela finit trop mal. Vraiment, c'est triste. Oh, le feu du ciel sur cette ville de la Bible.
Seigneur, l'aube a glissé froide comme un suaire et a mis tout à nu, les gratte-ciels dans les airs. Déjà un bruit immense retentit sur la ville, déjà les trains bondissent, grondent de tes défiles. Les métropolitains roulent et tonnent sous terre, les ponts sont secoués par les chemins de fer, la cité tremble. Des cris, du feu et des fumées, des sirènes à vapeur rauques comme des huées. Une foule enfiévrée par les sueurs de l'or se bouscule et s'engouffre dans de longs corridors. Trouble. Dans le fouillis empanaché des toits, le soleil, c'est votre face souillée par les crachats. Seigneur, je rentre fatiguée, seule et très morne. Seigneur, ma chambre est nue comme un tombeau. Seigneur, je suis tout seul et j'ai la fièvre. Seigneur, mon lit est froid comme un cercueil. Seigneur, je ferme les yeux et je claque des dents. Seigneur, je suis trop seule. Seigneur, j'ai froid. Seigneur, j'appelle. J'appelle. Voilà la poésie ce matin. Et pour la prose, il y a les journaux. Une CGT nègre. Le bulletin périodique d'information coloniale étrangère nous apprend que les travailleurs noirs de l'Afrique du Sud se sont organisés. Il existe maintenant un Labour Party indigène où fraternise tout le prolétariat des différentes races autochtones qui occupent les territoires de l'Union sud-africaine. L'Afrique se démocratise et bientôt, sans doute, les derniers rois nègres devront-ils se résigner à déposer le vieux chapeau haut de forme qui généralement leur tient lieu de couronne. Le pré est vénéneux, mais joli en automne. Les vaches t'y paissent lentement, s'empoisonnent. Le colchique, couleur de cerne et de lilas, y fleurit tes yeux, sont comme cette fleur-là. Violâtres comme leur cerne et comme cet automne, et ma vie pour tes yeux lentement s'empoisonne. Les enfants de l'école viennent avec fracas, vêtus de hoquetons et jouant de l'harmonica. Ils cueillent les colchiques, qui sont comme des mères, filles de leurs filles et sont couleur de tes paupières, qui battent comme les fleurs, battent au vent d'aimant. Le gardien du troupeau chante tout doucement, tandis que lente et meuglant, les vaches abandonnent pour toujours ce grand pré mal fleuri par l'automne.
je pense à toi, mon loup. Ton cœur est ma caserne. Mes sens sont tes chevaux, ton souvenir est ma luzerne. Le ciel est plein ce soir de sabres, d'éperons. Les canonniers s'en vont dans l'ombre, lourds et prompts. Mais près de moi, je vois sans cesse ton image. Ta bouche est la blessure ardente du courage. Nos fanfares éclatent dans la nuit comme ta voix. Quand je suis à cheval, tu trottes près de moi. Nos 75 sont gracieux comme ton corps. Et tes cheveux sont fauves comme le feu d'un obus qui éclate au nord. Je t'aime. Tes mains et mes souvenirs font sonner à toute heure une heureuse fanfare. Des soleils tour à tour se prennent à hennir. Nous sommes les bas-flancs sur qui ruent les étoiles. Au lac de tes yeux très profonds, mon pauvre cœur se noie et fond. Là, le défond, dans l'eau d'amour et de folie, souvenir et mélancolie. Mon adorable jardinière, toi qui voudrais savoir pourquoi nul ne tape sur ton derrière, ne sais-tu donc pas comme moi qu'il ne faut pas battre une femme, et même avec une fleur rare? Oui, madame. À la fin, tu es là de ce monde ancien. Tu es là de ce monde ancien. Tu as fait de douloureux et de joyeux voyages avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge. Tu as souffert de l'amour à 20 et à 30 ans. Oh, j'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu es seul, le matin va venir. Les laitiers font teinter leurs bidons dans les rues. La nuit s'éloigne ainsi qu'une belle métive. C'est Ferdine la fausse ou Léa l'attentive. Et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie que tu bois comme une eau de vie. Tu marches vers Auteuil, tu veux aller chez toi à pied, dormir parmi tes fétiches d'Océanie et de Guinée. Ils sont des Christs d'une autre forme et d'une autre croyance. Ce sont les Christs inférieurs des obscures espérances. Adieu, adieu soleil, cou coupé.
Voie lactée aux sœurs lumineuses, des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses. Nageurs morts, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Regret des yeux de la putain et belle comme une panthère. Amour, vos baisers florentins avaient une saveur amère qui a rebuté nos destins. Mais en vérité, je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme. Et sur le pont des revient-en, si jamais revient cette femme, je lui dirai, je suis content. Je ne veux jamais l'oublier, ma colombe, ma blanche rade aux marguerites exfoliées, mon île au loin, ma désirade, ma rose, mon giroflier. Et moi j'ai le cœur aussi gros qu'un cul de dame damascène. Oh mon amour, je t'aimais trop, et maintenant j'ai trop de peine. Les 7 épées hors du fourreau, 7 épées de mélancolie sans morphile, ô claire douleur, sont dans mon cœur, et la folie veut résonner pour mon malheur. Comment voulez-vous que j'oublie? Voie lactée aux sœurs lumineuses, des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses. Nageurs morts, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Les démons du hasard, selon le chant du firmament, nous mènent au son perdu. Leurs violons font danser notre race humaine sur la descente à reculons. Juin, juin, ton soleil ardente lyre brûle mes doigts endoloris, triste et mélodieux délire. J'erre à travers mon beau Paris, sans avoir le cœur d'y mourir. Juin, ton soleil, ardente lyre, brûle mes doigts endoloris, triste et mélodieux délire. J'erre à travers mon beau Paris, sans avoir le cœur d'y mourir. Les dimanches s'y éternisent, et les orgues de barbarie y sanglotent dans les cours grises. Les fleurs au balcon de Paris penchent comme la tour de Pise. Soir de Paris, ivre du gin, flambant de l'électricité, les tramways feux verts sur l'échine musiquent au long des portées de rails, leur folie de machines. Les cafés gonflés de fumée crient tout l'amour de leurs tziganes, de tous leurs siphons enrhumés, de leurs garçons vêtus d'un pagne, vers toi, toi que j'ai tant aimé. Moi qui sais des laits pour les reines, les complaintes de mes années, des hymnes d'esclaves aux murennes, la romance du mal-aimé et des chansons pour les sirènes. La romance du mal-aimé. La romance du mal-aimé et des chansons pour les sirènes.
Juste un mot pour dire pourquoi Apollinaire et pourquoi improvisade. Quel est le rapport avec la confiance? Apollinaire est né polonais et il a été à la fois pétri de la tradition classique, romantique, lyrique française et en même temps l'inventeur d'une nouvelle langue. Il était suffisamment confiant dans la langue française, dans la tradition de laquelle il s'est nourri, pour pouvoir inventer ce nouveau langage qui amorcera en fait la poésie de la modernité en France. Il sera le plus grand des surréalistes, en tout cas d'après Breton. Et après lui, la poésie française ne sera plus pareille. Mais il faut avoir une grande confiance, et dans la langue, qui n'est pas votre langue maternelle, et dans la tradition dont on s'est nourri, pour pouvoir oser inventer le langage qu'il a inventé. Donc voilà le lien de son œuvre avec la poésie. Et puis, c'est aussi la raison pour laquelle, peut-être certains d'entre vous les ont reconnus, il y avait dans ce récital aussi des poèmes d'autres poètes, soit des poètes qui ont influencé Apollinaire, soit des poètes qui en ont été influencés. Il y a eu Baudelaire, Verlaine, Sandrars et Queneau, si vous les avez reconnus. Voilà, donc c'est pour aussi montrer qu'il est... il est en écho, en dialogue avec le passé, avec l'avenir. Et puis enfin, pourquoi improvisade? Parce que pour improviser, c'est un peu... il faut se faire une très grande confiance, un peu comme les trapézistes de notre affiche. Et nous étions ce matin véritablement comme les trapézistes de cette affiche. Et je remercie donc nos musiciens d'avoir accepté de jouer ce jeu, puisqu'ils ne s'étaient... Enfin, Alain et Pascal ont joué beaucoup ensemble, mais Carole, c'était la première fois qu'ils jouaient avec eux. Et ils ont accepté, sans filet, de se lancer dans cette improvisade. Et il faut avoir une sacrée confiance entre eux et une sacrée confiance en nous, qui leur avons donné le texte. Et donc, je les remercie infiniment de s'être prêtés à ce jeu. Et merci à François aussi pour sa confiance.